Tini chwng khoroksa takhuk chini Tripura hasteni rikthai eba swithaino twiwi kwbangma sal kolok romwi bo je research khai tongmani. O kokno khwnawi chwng tini kaisa amchaio bini nogo chwng phailaikha, hwnkhe bini nogo phailai chwng kaisa bo bai kisa tini koklam salainai o Tripura hasteni Tiprasarokni Kokborok kokno twi tei bini je research khaimani swithai eba rikthai oborokno twi chwng chenglainai. Hwnkhe puilano takhuk, nini sinimung kisa rwdi. Hambai, khulumkha. Hwnkhe ani mung hwnkhe Songburam Debbarma, hwnkhe amchai hwnkhe chini Rajchontai amchai, hwnkhe ang obono prai class 7, 94 aphuru simi ang obono swnamwi phaimani chini Kokborok swithaino hwnwi, hwnkhe swnamwi eko tabuk ang aswk jora wngkha. Hambai. Bwswk bisi romwi nini o rikthai eba swithaino twi nwng samung tangwi phaikha? Obo hwnkha khe ang 94, hwnkhe tabuk 2000 hwnkha khe prai 25-26 bosor wngwi tongkha. Ang class 7 pori tongphuru ni simino obo khlai phaimani. Hwnkhe obo tabuk swk jora tei 26 bisi obo hai wngkha haita. Chini hasteni je Tripura Tribal Area Autonomous District Council eba TTAADC o chini je Kokborokni rikthai eba swithai tabuk jora khorokchar eba atta, je atta dal ba atta script joma khlaikha hinwi je chwng khwnao. Oboni bisingtwi nini bo khopjak khna hinwi kha phaio. Obo khopjakha, chwng 2013 o chini Khumulwngo ADC ni yaktwi, ADC ni Kokborok bedego chwng seminar bo wngkha, seminar wngmani yagulo obo preserve khlaiwi, art rok khlaiwi, Kokborok bedek bai chwngno copy kangsa kangsa khe bo bakha, obo hai. Hwnkhe nini o script bwswk jora tei bini gositotok bai acceptable hinwi nwng kha khai, obo kisa nwng cherkhai ba khwnanai khe chwng. Obono to tabuk jora twi to ang ani bijap rok ang obo bai mangno swio. Ang romni agi rogo Bangla swithai bai ba Roman swithai bai bo swikha. Hwnkhe aboni yagulo ang obo je swnamwi, swnambaimani yagulo ang tabuk obo bai mangno swio, kaham kaham khe swio. Ani Kokborok kokthai, ang Kokborok kokthaini bagwi simino prai 5000 kokthai swikha ani swijak tongo chini ani bijabo. Hwnkhe ang abo ekdom srai srai kheno swi tongmano. Hwnkhe ang kha khlaio obo motamoti khoroksa no wngkha, gothokha. Hwnkhe chini Kokborok ni thinangni bagwi obo gothok suknai hinwi ang kha khlaio, abo ang bwkha poito tongo, obo no wngnai hinwi ang bwkha poito tongo. Ao belai khai nini o je rikthaino twi je nwng research khaimani, o belai khai chini dophani belai khai nangmani tei nangwi bo tongo hwnwi kha khaio. Aboni bagwi chwng je tabuk jora chini je Tiprasa eba bukung bara bosongni lukurok chini je rikthai eba swithai rokno twiwi tabuk jora kebo phano chini kaisa rikthai chini sak sak bosongni ba chini dophani no kaisa rikthai eba swithai tongnano nango. O kokrok tabuk jora uansukya kho. Hwnkhe tei kaisa o rikthai rok tabuk je chini je tabuk rajniti ni bisingtwi phano je somaj ba dopha hamkrai rokni bisingtwi phano je sanlai tongmani je Roman script bai Eighth Schedule eba tabuk Kokborok no Eighth Schedule sorkar ni je Bharat ni Songbidhan ni bisingtwi Eighth Schedule o include khaimani bisingtwi khai Kokborok no pharnai hwnwi je uansuk tonglaimani. Obono tei kisa kok nwng kisa khwnadi. Tei Chini rikthai bai Roman script bwswk pherlai. Roman script bai da chini kokthairok motamuti kok khapi, na teisa nini je swnamjak rikthai bai da teisa khapi no hwnwi nwng uansuk? Kok khai to chwng romni puilani simino chini Kokborok chwng romni chini Tripura o chwng sikha dikha wnglaimani, chini borok si rwnglaimani hwnkha khe abo puila hwnkha khe chwng romni Ingreji bai bo chwng kisa swrwnglaikha, Bangla bai bo chwng swrwnglaikha. Hwnkhe aboni bagwino chwng swrwnglai rwnglaimani yagulo chini borok rok Bangla swithai bai kwbangma borok rok swilai phailaikha chini Kokborokno. Hwnkhe aboni yagulo baksa uansukha Roman swithai bai swikhe bo chanai hwnwi subo swilaikha, tabuk joratwi swilaibo tonglaio. Hwnkhe khe kok khai to chwng chini Kokborok swithani hwnkhe khe joto script baino swi mano, kaham khe swi mano. Romni Bangla swithai bai bo swi mano, Roman swithai bai bo swi mano. Hwnkhe khe tamni bagwi hwnkhe joto swithaino abo fulfill wngjak. Romni o ha sakani, o hayungni joto script, joto swithai tongnai, abo bebakno fulfill wngjak. Fulfill wngmani bagwino jotono janija koksa, janija language rokno borok swilai tonglaio. Romni China script, bongni China basa, amo baino borok fulfill khe swio. Bangla, borok bo amo baino borok swi tongo. Hwnkhe oro romwi naidi hwnkhe abo romwi naidi Bangla script bo fulfill no, Roman script abo bo fulfill no. Tamo khai script wngkha kaisa bhasani kaisa sinimung. Hwnkha khe chwng bhasani sinimung hwnkha khe chwng romni buini script bai, Bangla script bai chwng Kokborokno swikha. Hwnkhe abono chwng bahai khe Kokborok hwnwi siniwi manna ba? Hwnkha khe swithai hwnkhe to Bangla. Hwnkhe aro boi kaisa Bangla swithai bai swijak hwnkhe abono Bangla bhasha se hwnwi romwi mano. Hwnkhe Roman script bai swikha hwnkhe bo obo haino chwng abo Roman ba Ingreji bhasha se hwnjagano. Hwnkhe obo kahaino chwng Kokborokni chini baithangni script tongkha hwnkhe ba obo hayungo chwng juda khai nukjagwi mano, hayungo chwng juda khai nukjagwi chini sinimung abo juda no wngwi thangnai. Hwnkhe o swithaino nukha mane chwng saimankha obo Kokborok bhasha hinwi chwng saimano. Hwnkhe aboni bagwi chwng romni ang je oro swithai swnammani, obo to fulfill wngjakno, fulfill wngjakni bagwino ang prai 5000 kokthai, Kokborok kokthai swi mankha. Hwnkhe romni chini normal kokthai phano wngthung ba chini jotoni sai chwng kothin hwnkhe tamo Kokborok, chini Kokborok wngkha belai kheno sochol kokthai, similar word tongo. Main hwnkha khe chwng je kunu kok bhasani, chwng bhasao je swithai bai swithani boro somosya phai hwnkha khe abo chini o similar word swithani somosya phai. Hwnkhe ang oro je swithai swnammani, oro hwnkha khe similar word swithani, sochol kokthai swithani oro kunu jwngjal kwrwi, oro kunu bejal kwrwi, bebakno srai srai khe swi rwi mano. Hwnkhe kha khlaio obo o swithai obo fulfill wngjak, prai obo jotono manage khlai swi mano. Hwnkhe romni chini Kokborokni eighth schedule, chwng tabuk joto twi eighth schedule ni bagwi kaisa kotor khe kok kasalai tonglaikha, kwbang khe kok kasalai tonglaikha. Hwnkhe romni chini je kunu NGO ba political party oboni hoiteno khorang tisalai tonglaikha. Hwnkhe chwng to, chwng really chwng nugwi phaio, chwng chini Bangla script, obo to tabuk jora twi chini government bai recognize manjak. Hwnkhe khe tei kaisa Roman script, abo bo government ni recognize wngjak hwnwi phano mano. Tamo khe besirbak officially hwnkhe khe Bangla script no choliwi tongo. Hwnkhe tabuk tei kaisa chwng kaisa chini bisingo chwng romni kaisa demand choliwi tongo, abo wngkha eighth schedule. Chini Bharatni Songbidhano abo eighth schedule o dajaknani bagwi. Hwnkhe khe ang kha khlaio, chwng chini Kokborokni eighth schedule o wngnani swkang, actually chini Kokborokni script se puila thik wngnani nangnai. Romni chwng to tabuk kok banglai tonglaikha. Roman script, Bangla script, obo hai khe kok banglai tonglaikha. Hwnkhe obo hai kok banglaiyaui puila chwng script no chwng thik khlaina nangnai. Script no thik khlaimani yagulo se chwng abo eighth schedule mannai ba manya ba abono chwng aphuru se chwng khlainai khlaiya. Hwnkhe tabuk hwnkha khe kok bisi banglai tonglaikha, banglaiya karwino chwng ja swngya tang swi tongdi, haiphano script o swithai le chwng thik khlaina nango, bo bai cholinai. Hwnkhe phiyaba ang le uansugo, actually chini Kokborokni bagwi chwng Kokborokni baithang script, Kokborok, pura Kokborok swithai baino chwng khaikhe chanai. Tamni bagwi hwnkha khe chwng joto dopha, joto bwsao no chwng nugo jani ja script, jani ja swithai. Romdi chini oroni chwng Chakma dopharok. Chakma dopharok bongni nijini, bongni sak sakni script tongo. A script baino bongni bwsa bo sinijagwi thangkha. Hwnkhe romni bongni bwsa tabuk chini Tripura ba chini India o, Bharat hakotor rogo borok tabuk jotoi gosijak ya phano. Hai phano Tripura o bo prai gosijak no, gosijak bolte bongni script baino, bongni school o bongni script borok kwcham kwcham khe swilai tonglaio, choliwi tongo. Tei aboni yagulo UNESCO o bo bongni script recognize wngwi thangkha. Hwnkhe ang kha khlaio, chwngbo chini Kokborok, chini o Tripura o chini ADC tongo, ADC hapang tongo. Chini oro population Kokborok sanai prai 12 lakh tongo, tai Bangladesh tongo, Assam o tongo Kokborok sanai. Hwnkhe khe jothesto chini population no nasigwi naikhe khe chwng o alphabet no mwthangwi mannai, o alphabet no choliwi thangnai. Hwnkhe choliwi thangwi tongwi mannai. Hwnkhe kha khlaio chwng obo baino eighth schedule manwi mankha hwnkhe khe obo belai kheno gothoknai. Tai chwng kha khlaio obo jodi script o chini Kokborokni baithang swithaino chwng jodi swilai tonglai, chwng obono demand khaikhe datino eighth schedule manwi thangnai hwnwi ang kha khlaio. Abo takhuk nini o kokrokno ang somorthon khaio. Tamni hinba chini ek somoyo chini takhuk Olindra Lal Tripura, bobo khoroksa chini Tiprasarokni kok, Kokborokno twi bo research khailangkha. Tei bo nije bo sak baithang eba khuk baithang salangkha. Chwng buini script naharwi chwng salbwswk cholinai. Chini bo kaisa sak sak eba sak baithangni kaisa rikthai eba swithai tongna nango hwnwi bobo salangkha. Abo belai kheno nini kokrok nangmani kok. Hwnkhe tabuk chwng je Roman script bai swilai tongmani eba Bangla script bai swilai tongmani, hwnkhe nini o je tabukni nini je kwtal script, nini o bole tabuk vowel eba consonant obono twi le nwng kisa kok sadi. Hwnkhe vowel hwnkhe thanai chini je kwcham montri bokhorok Dosrot Deb, bobo je rikthai eba swithairokno dalnwi khe bakha. Bini a bakjakrokni mung bo pharkha, sak khurung bai eba bui bai tonjak hwnwi. Hwnkhe nini o je tabuk kwtal tikhlaijak, nini je research ni bisingtwi khe je Kokborok rikthaini nwng obono vowel eba consonant yakhaiba je sak khurung bai eba bui bai tonjak. Obo hai khe nini je vowel consonant hai khe nini o je rikthairok nwng dalnwi khe bakmani obo ni kok khe sadi eba phunukmungni bisingtwi nwng omono chwngno kisa srai srai khe dak dak khai lukurokni bisingo, lukurokni bwskango phunuk khe ba belai hambai ta. Hwnkhe abo hwnkha khe ang oro chini bwskango tongo swijaknai, abo hwnkhe ang swi ma phunuk sinai, obo hwnkha khe romdi, chwng romdi obo O, I, E, I, A, W, U. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat. Omo tei kisa srai srai khe rwdi. Obo wngkha khe vowel. Mane vowel no chini Kokborok bai nwng tamo pharkha? Obono vowel wngkha kaisa English word ba Roman ni kaisa bumung. Vowel no to obo ang swithai khorok hwnwi rwkha. Hwnkhe aboni yagulo tei kaisa Kokborok bai sari da hwnkhamu, sarithai. Sarithai. Obo hai tongo. Abo hwnkhe sarithai, consonant. Tei dalsa kwthathai. Kwthathai bai sarithai. Hwnkhe nwng abo khai? Kwthathai hwnkhe to consonant abono bwla. Hwnkhe sarithai hwnkhe to obo. Hwnkhe romni sarithai hwnkhe bo sak sakno bini khorang tongwi mano. Hwnkhe kwthathai hwnkhe bo o bai torjagwi, kaisa khorang torjagwi, vowel bai obo thepana nang, obo hai ta. Hwnkhe romni obo vowel satta, hwnkhe consonant hwnkhe 20 ta tongo o jaga, nwisi. Hwnkhe romdi wng obo wa. Hwnkhe tei kaisa ma, pha, na, tha, ba, da, ya, ta, kha, sa, cha, ha, ka, ja, pa, ra, ga, la. Oro consonant 20 ta tongo, hwnkhe vowel hwnkhe tei satta tongo. Hwnkhe bebagwi oro 27 ta. O 27 ta baino bebak Kokborok kokthai swi mano. Hwnkhe oro kunu capital letter, small letter hwnwi kwrwi, hwnkhe romdi Bangla o akar isikar, extra vowel. Akar isikar abo to extra vowel kwlai. Hwnkhe soro o, soro a, rosoi, dirgoi, abo to vowel. Hwnkhe tei extra vowel akar isikar hwnwi tongo Bangla o. Phiya oro abo nangya. O bebakno omo bai sapulwi swi mano. O, i, e, ai, a, w, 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 wng, wa, ma, pha, na, tha, ba, da, ya, ta, kha, sa, cha, ha, ka, ja, pa, ra, ga, la. Bebakno obo bai sapulwi swi mano. Oro kuno akar isikar nangya. Hwnkhe romdi chwng tabuk Agartala swimani kaisa swithaini nini raida kisa phunukhe ba. Agartala hwnkha khe, abo hwnkha khe chwng tei kaisa wdal, abo hwnkha khe wdalo ma thango. Wdal. Puila chwng wdal ma swrwngnai, abo hwnkha khe obo hai. Omo no bwle wdal. Obono hwnkha khe wdal hwno romdi. Obo hwnkhe wdal. Hwnkhe wdal to iko thasingo saka ang ma pha na tha. Obono no oro swnamjago. Obo khe ma pha na tha. Romni mani tolao iko rosukar khai khe swikhe aboni bagwi bini khorang juda wngwi thangnai ta. Hwnkhe bini khorang nai um, up, ut, ut. Obo hai khe thango ta. Hwnkhe romni abo Agartala swithani hwnkhe iko obo nangnai ta. Obo nangnai. Romni Agartala. A hwnkhe khe iko o a no tubunai oro. A hwnkhe Gortola hwnkhe iko ga. O ga no tubunai. Ga, a ga. Hwnkhe o ga no go o swnamnani hwnkhe khe tamo thangnai? Chwng iko vowel o o thangnai ta. Hwnkhe tamo wngkha ago. Ago hwnkhe tei kaisa wr, Ur hwnkhe abo wadalo thangnai. Wadal iko ur, iko obo. Iko ora, ora no obo ur. Hwnkhe obo agor wngkha ta. Hwnkhe tola, obo ta. Tani bokhorogo iko o no rikha khe agor to. Hwnkhe tei kaisa la. O la no oro rikha khe Agartala wngkha ta. Obo hai Agartala. Hwnkhe romni tabuk chwng ang swinani. Ang hwnkhe iko a no tukha. Hwnkhe khe iko wng no rwkha. Iko wng, iko wng. Wng no rwkha hwnkhe ang wngkha ta. Hwnkhe obo hai kheno swi thangmani. Chwng sosol kokthai, aro rogo bo chwng bebakno kwlai kheno swi thangmani. Hwnkhe Roman script ni chwng romdi hor, hor. Hor bo HOR, tei hor bo HOR no. Hwnkhe nini je, chini je Kokborok je rikthai bai, nini swnamjak rikthai bai, hor eba hor no nwng bo bahai khe nwng phunuknai, obo khe hor, obo khe hor, obo kisa phunuk khe ba belai khe chanai. Abo wngkha khe chwng obo sukrubui ma sakhi. Obo khe hor. O hor, horni chwng similar word ano oro ang manmani khe thaibrwi tongo. Obo hor. Hwnkhe tei kaisa obo khe hor. Tei kaisa tongo hor. Romni obo wngkha khe night. Night, NIGHT. Night, hor. Obo wngkha khe rujumani. Ari, haida hwnwi? Hormani ta? Hormani. Hor. Obo wngkha khe fire. Hwnkhe obo khe hor, tei kaisa, obo wngkha khe sapla. Oro charta chwng similar word mankha. Hwnkhe hor. O charta no romni o thaini solka, o thaini hwnkhe solwi no ma sakha. Romni chwng Roman script rogo bo obo hai no chwng nugo. Hor. Hor, hor. Hwnkhe obo hwnkha khe chwng solwi no ma swikhinai. Hwnkhe khe abo o kokthai swiphuru chwng obo hai khe no ma buji sinai ta. Romdi night, hor, abono bo obo hai khe swijak. Hwnkhe rujumani hor, obo hai khe swijak. Hwnkhe hor, fire, omtwi hor, obo khe supply khainai rohormani bo hor. Oro o night hor bai o je bear je rujumani hor solaijakna gwdaljak. Obo hai khe je hor bai, je fire bai, je supply, obo je o hor hor solaijak. Acha. Obo hai kheno ma swinai obo. Hwnkhe tei kaisa chwng swi, swimani, swimani, swimani. Chwng thaitham nukjago. Obo wngkha khe, obo wngkha khe swi, swi wngkha ta, obo written. Hwnkhe tei kaisa swi, hwnkhe dog. Hwnkhe tei kaisa swimani, obo khe purano juda. O kaithokno obo juda khe swimano obo. Swimani, obono tamo hwnai, Da bai siklamani. Bono tamo hwnai Ingreji bai? Swimani tei da bai swimani obo. Sharpen khlaima ta, sharpen. Obo hai ta. Swi, swi, swi. Obo khe swimano. Obo pura juda khe swimano. Obo hai ta. Obo hai similar word ano oro kwbangma swijakno tongo. Ang jotono select khlai swi rwpaikha. Hwnkhe nini o je kokthaini goron, kokthaini goron, jeta morphology, phonology, obo chwng nukha. Chini je kokthai goron, kokthai je ongkhormani, kokthaini bini pungmani eba bini mari. Hwnkhe o kokthairok swnamthani, o rikthairok swnamthani nono chubanai rok tong. Ba nwng bahai khe obo o kokthairokno nwng bahai khe thumkha eba collect khlaikha. Tamni hinba chwng kwbangma rikthai eba swithairok je Indus Valley Civilization eba Sindhu Soibota ni molo je Rakhal Das Bandyopadhyay, Doyaram Sahani song bai je research khai gobesona khlai 1921-22 bisi rogo Harappa Soibotani eba Sindhu Soibotani kwbangma je aikhor, rikthai, swithairok mankha. Tabuk jora a rikthai eba swithairokni kebo phano bo molni, bo bosongni bahai khe a rikthairok je swijakha, bo khorang mungrok o rikthai bai mankha, obono chwng tak phano siyakho. Hwnkhe omo hai rikthai eba swithairokno nwng kisa kisa je solowi bujiwi rok naharma rok da tong, ba omo hai rikthai swnamthani nwng bo kunu ekta je chini kwcham kwcham bijap eba chini je elem kwrwng ochai khagrarokni yakrokni nwng kunu obo hai khe chini nwng manmarok ba obo hai khe nwng nini je chubachu manmarok nwng jora tong, tongkhai ba abo kisa chwngno sukrubui sai khwnadi ta. Hwnkhe to obo o swithai swnamthani, actually obo ang kebni thani o marirok to manya, tamokhe obo bebakno ang saichung saichung uansugwi swnamjakmani. Tamokhe ang kwbangma bijaprok rutugwi naikha, romdi Bangla script rok bahai khe wngkha, Roman script rok bahai khe wngkha, aborokno ang kisa kisa rutugwi naikha. Hwnkhe romdi chini tei kaisa kok, chini Kokborok agini kwcham swithairok tora tongo, abobo ang prai jagano ang rutugwi naikha. Hwnkhe khe ang uansugo je kuno chini o hayungni je jotto swithai tongmani, abo Ishwar swnam maya, abo bebakno borokno swnamo. Romni Roman script abo borokno swnamo, Bangla script abo ang kahai borokno swnamo, hwnkhe khe Sanskrit script abo borokno swnamo. Hwnkhe emne Bangla to Sanskrit script ni no wngo. Sanskrit script no modify khlaiwi Bangla script swnamjakmani. Hwnkhe abo to clearly saimano abo borokno swnamo. Hwnkhe khe romdi Roman script bahai khe wngkha, aborok ang kisa kisa ani thani kaisa concept phaikha. Ang concept bahai khe phaikha hwnkhe khe, kaisa Discovery Channel o ang nukha, Roman script, abo bo jaga wngkha hwnkhe abo kaisa Egypt o wngmani se bo abo, Discovery Channel o phunukmani. Roman script hwnkha khe ang borok aro sawi khwna rwma khe obo hai, je kuno chini prakritik ni, romdi buphang, waphang, hapung, hatai, abono nasigwino a Roman script srishti, abono swnamjago. Romdi M, chwng Roman script o M tong, M, obo mane chwng, obo mane hapung. O hapungno chwng mountain hwno. Hwnkhe mountain, mountain no borok puila swikhe obo hai khe swio. Obo hai khe swio. Hwnkhe borok mountain aro to kokthai khorang kolokma bwle. Hwnkhe khorang kolokmano short khainani bagwi puilani je sound tongmani, mount, o je ma, abono borok M hwnwi borok sound, single sound no borok select khaikha, short sound. Abo wngkha M. Obo hapung ya, obo hapung, obo hapung, hapung. Hwnkhe aboni bagwi obo hapung bai hapung. Obono borok M hwnwi borok select khlaina. Obo actually obo hapung. Hwnkhe romdi W, W obo wngkha khe hapungni ulta wngkha. Abono borok obo hai khe swnamkha. Obo hai. Hwnkhe kha khlaio, chwng joto script no abo borok manuiso swnamo. Borok manuiso abo uansugwi swnamwi o hapung hatai chini poribesh tongmani buphang waphang Abono nasigwino jekunu script swnamjago. Swnammani yagulo bosor bosor swi phaiwi abo modified bo wngwi tongo. Twrwk twrwk teibo swithok swithok obo hai khe swnamjagwi thango. Romdi, agini Roman script bai tabukni Roman script hor bai sal onek phelai, onek modified wngkha. Obo hai. Hwnkhe aphuru wngkha ta ang ani thani kaisa uansukmung phai sokphaikha ta. Hwnkhe borok obo hai khe swnamwi mano hwnkha khe, chwng chini Kokborokno chwng obo hai swnamwi mannai ya manya? Aphuru khe ang uansukha. Uansugwi chwng ang hapung hatai oborokno ang nasigwi naibikha. Chini Kokborokni khorang obono uansugwi akugwi bebakno ang uansugwi nasigwi obo hai thaisa thaisa khe practice khlaimang khlaimang 94 ni simi, class 7 o pori phuru ni simi no ang obono kaisa kaisa khe swimang swimang. Ang class 10 o tongphuru wngkha khe, romni kwbangma borok rokno ani swnammani no phunugo. Hwnkhe phunukjaknai borok rok baksa chajago, baksa chajakya. Aphuru wngkha khe ang chajakya wngwi ang sak sak abono khibiwi bo rwkha joliwi. Khibimani pore taisa taisa uansugwi taisa taisa ang o samungno chengo. Chengmang chengmang wngkha khe tabuk o jagao phai sokphaikha, prai jotono swnamwi khibaikha twrwk twrwk khaiwi. Hwnkhe khe oro ang kebono ang chubachu to sano, haiphano chubachu bolte chini borok rok ba tamsa tangnai chanai borok ba, haiphano ang swngo phunugo, hwnkhe khe baksa baksa obai baksa kaham sao, baksa ba hamya sao, hwnkhe baksa ba nini mo kaham no. Obo hai positive mind rwo. Hwnkhe baksa ba wngya abo, abo tei wngya hwnwi baksa negative rwo. Hwnkhe haiphano ang obono hor rogo uansukmang uansukmang kunphuru muktwi thangya, obo hai horsa rok phai thango. Obo hai rok khe uansugwi swimang swimang tabuk joratwi oro phai sokphaikha. Actually o je o swithai mari manmani obo keboni thani to manmani ya. Tangkha ang rutugwi naikha. Haiphano obo bebakno ang saichung saichung swnammani mano. Hwnkhe chini to agi chini je laibuma bijap Rajmala, koloma aikhor bai swijak bijap tongo hwnwi sajago. Tei abono karwibo chwng 11 century o je ha Bangla o Damodar Debni jeta je holong thaio rikjak chwng koloma aikhor tei koloma aikhor bai rikjak puisa kwcham rok mankha. Hwnkhe koloma aikhor ni bisingo nwng kunu aikhor rok nukha ba o koloma okhor bai chini je laibuma bijap Rajmala swijak hwnwi khwnamani o kok nwng khwna khwna ba obono twi nwng le tamo kok sanai? Koloma script ang khwtok khwnakha, ang cherai phuru ni simi no kisa kisa khwnai phaikha. Hwnkhe ang abono rutugwi bo naikha. Hwnkhe haiphano manya. Tabuk ba toda tongna abo to saimanya. Haiphano actually a jorao chini borok rok abono sak nangya wngwi tongmani bagwino a koloma script kwmaui thangkhana hwnwi ang kha khlaio. Hwnkhe jodi no tongwi tongkha hwnkhe abo to ang nukya kho. Tongwi phano tongna, tobe tongwi jodi no nukha, ba kebo ano rwphai mankha hwnkhe abo to belai no kaham wngnai, abono twi bo uansuk thai tongo. Hwnkhe tamo khe ang oro kok sanani hwnkhe obo hai kwmai thangmani manwi no abo ha bai nokha talka thutai nai phano abo tai manya. Jodi no tongwi tongkha hwnkhe kai kebo abono kaham kai tisaui jodi no Khumulwng rogo phano ba chini Khumulwngni Kokborok bedekni yago phano yaphari rwkha hwnkhe abo belai kheno chanai. Hwnkhe abono twi chwng teibo chini uansukthai bobo hai, hwnkhe obo bai tamo pherlai bobo perfect abono bo chwng nai mankhamu. Actually, koloma script abo tongwi phano mano, hai phano chwng abono nukliya tabuk jora twi. Jodi tongwi tongkha hwnkhe, abo chwng mankha hwnkhe ba abo belai no kaham wngnai hwnwi ang kha khlaio. Ang nini o kokno sasoya, manwi khlaio tamoni hinba tabuk sudo koloma khoni kok simiya. Tabuk je Roman script, Roman script hinwi chini borok je siriklai tongo. Phiya ba o Roman script bwswk jora twi, bwswk jago twlangmano obo sondeho. Hwnkhe dalsa yang phaising uansuk phai khe chwng chini nijini okhor bo adapt khai chini nijini je aikhor bo rikthai bo swnamlai tongo. Hwnkhe chwng buini sakao, buini bisingtwi bo chwng choli thangni kok ya. Chini je Kokborok kokthai phuarjagwi phaio, bijap rok kwbangma swijagwi phaio. Chakma script eba Manipuri script tongo haino chini bo script tongo hwnwi ang kha khaio. Ba tongna nangano. Ba bobisot chwng bo swnamna nangnai hwnwi ang kha khaio. Hwnkhe nini o je saktharmani je script no nwng je twi je research khai tongmani, obo belai kheno chini Tiprasa dophani bagwi belai kheno je hamkwrwini lama kaisa, je chini Kokborok kokno phuarmani bisingo kaisa lama phuarjak hwnwi ang kha khaio. Hwnkhe tabuk jora nini o script ba rikthai swithani nini nwng tak haste hapang eba chini je Tiprasa bosongni rwng kwrwng bosongni bororok nini o rikthai rwng twi le nono tamo je comment khaikha ba nono twi tamo phan rinani bagwi chaitokha abo kisa ano sakai rwjanai. Tabuk se jora twi to chini haphangni hoite to tabuk se chwng kun phano maya kho. Tamo khai chini ADC ni twi dulma bai 2013 o je seminar wngkha, tai ADC ni Kokborok bedego obo preserve wngkha aswk jora twi no. Hwnkhe tabuk se jora twi ang je chini bijap banik rogo ang thangwi tongmani abo wngkha ani personal, ani bektigoto ang aro khlai tongo. Hwnkhe besirbhag to chwng government hoite to tabuk se jora twi kunu khorang to khwnaya kho, ba je kunu chini NGO hoite kunu khorang bo khwnaya kho. Hwnkhe obono ta chwng thajingo samani, ang thajingo samani obo haino, obono ang kwbangma borokno phunugo, bijap banik rogo obo phaljak kha, hwnkhe baksa chajago, baksa chajakya. Tamo khe ang result no je nai naimani obo tabuk jora twi 50%, 50-50 choli tongo. Chini Kokborok baithangni script no 50% chajago, tai buini script no 50%, mane baksa chao hwno, chanai 50%, chaya hwnwi sanai abo 50%, obo hai wngwi tongo ta. Hwnkhe obono ang kha khlaio, jodi obono chwng teibo phuarwi mankha hwnkhe tai chini borokno teibo bujirwi mankha hwnkhe tai obo chwng thinango chawi thangnai hwnwi ang kha khlaio. Au, ang bo o kokno ang motamoti nini abono tei yachagwi nanani muchungo, tamni hinba chwng Roman script bai swilai tong phano eba Bangla script bai swilai tong phano, chwng chini je Kokborok aikhor eba Kokborok rikthai eba swithai rokno twibo chwng kisa misa aste aste agok thangma khe chini no hamani hwnwi ang kha khaio. Tamni hinba kom se kom kok mandrop cherai rok borokno omo hai khe script ni bisingtwi khe chini Kokborok kokthaino bahai khe chwng phuarwi man eba chini Kokborok kokno bahai khe sanani, a samano chwng bahai khe je ringmani bisingtwi khe phunuknani, oborok chwng aste aste khe agok thangma kheno chini dophani bagwi belai khe hamani hwnwi ang kha khaio. Hwnkhe obo hai khe je saktharwi samung khai tongkha nwng rikthaino twi, obo je chini dopha Tiprasa dophani bagwi belai kheno je hamkrai tubuan hwnwi ang kha khaio, chini je Kokborok kokthaini hamkrai tubuan hwnwi kha khaio. Hwnkhe tei kisa kok, chwng je Kokborok kokno je Bharat haphangni bisingtwi gosimung manani eba swikriti manani, hwnkhe je criteria tongo, je rules tongo, o rules rokno bo chwng kisa salaino. Tamoni hinba o rules rokno twibo chwng kisa misa je sina nangthai tongo. Khwnamani bisingtwi no ma sachinai je baksa baksa o kokrokno salaio. Kaisa kokno bini je haphangni gosimung ba habar haphangni gosimung manna hwnkhe kwbangma kok sajago. Aro o je o Kokborok kokthaino sanai bwswk joratwi bang, luku bang eba borok bang, oboni je bini bangmari, abono twibo serjak hwnwi chwng sai mano. Hwnkhe chini bisingo je bangmari, je Kokborok kok sanai, bwswk jora bang, abo chini je naikolnai tongo. Tamoni hinba tabuk chwng je chini je kokno, tabuk chini bisingo je 19 tribe ni bisingo chwng je asol Kokborok kok sanai, Reang, Jamatia, hwnkhe tabuk Noatia, Koloi, Rupini, Kaithong abo tongo no, hwnkhe chwng chini Kokborokni bisingo no romdi tabuk Reang rok, borok chini je 19 tribe ni bisingo tongo ba chini Kokborok kokthai sanai rokni bisingo tongo. Chwng bo Goria mwtaino je pusio eba manio, borok bo Goria no manio. Hwnkhe chini mwtai atai bai pherlaio, bongbo pherlaio. Hwnkhe borok tini jodi no bongni kok alada hwnwi bo Bru hwnwi thangkha. Hwnkhe o jaga khai ang sana kwlai obo hai chini je Eighth Schedule tana thangkha hwnkhe chini kaisa kebengmung phainai ang khaio. Ba wngnai hwnwi ang tei confirm khai o kokno ang sai mano. Tamni hwnba nini hasteo Kokborok kokno sanai bangmari bangna tongma ba ulta kom si thango hwnkhe, obo chini bagwi belai khai je Eighth Schedule mana hwnkhe chwng kasumung lamani phaijing phaio hwnwi ang sakha. Hwnkhe obo haino kaisa bangmarini bo kaisa chwng kaisa jwngjalo sokpaio. Hwnkhe tei kaisa khe sajago tabuk chini je Kokborok kok Roman script bai jokhon se sanlaikha. Kintu Roman script sana thang hwnkhe baksa baksa kebengmung wngwi phaio. Roman hwnkhe buini script. Buini script bai chwng chini Kokborok kokno Eighth Schedule o bahai khe tanani. Ba chini bising kaisa kasumung lama wngwi mano, ba wngwi bo tongo. Tamoni hwnba chwng nukha agio je dolsa Bangla script no sano, dolsa Roman script no sano. Obo hai kheno kasajak rok thangwi mano. Tamoni hwnba chini borok script twi bo dolsa tei dolsa thansa khai sanlaiya. O thansa khai sanlaini bagwi chini bising kebengmung phaio. Hwnkhe chini bisingo kebengmung buphuru phaiya wngnai. Jokhon chini je soi soino chini baithangni script eba je alphabet tongkha hwnkhe chwng o kebengmungno kasui mannai. Tei Eighth Schedule o chwng demand khainani ba mannani, gosimung mannani chwng teisa laikhuknai hinwi kha khaio. Hwnkhe takhuk nwng obono twibo kisa kok sadi, obono twibo nono ang kisa swngano. Nwng bo jehetu o chini je rikthai eba swijak twi naituk naiphilwi nwng obo swiya koi, chabwiya koi, bijap rok bo tikhlaikha. Hwnkhe obono nwng bo teibo kaham khe sai mankuknani the. Abo hwnkha khe romdi chini dophao, chini dophao romdi Jamatia kokthai ba Reang rokni Bru kokthai, Debbarmani kokthai ba Tripuri kokthai, obo hai khe kisa kisa pherwi thango. Hwnkhe ang oro samani hwnkhe, sanani muchungma khe obo hai, abo pherwi thango, maneno abo chini tongthai bo kisa hachal hachal, hwnkhe aboni bagwino chini Reang Bru ba Jamatia ni kokthai kisa kisa phermani, hwnkhe chwng abo tongthai bo hachal, hwnkhe kok salaimani kisa kisa juda wng thango. Hwnkhe abono to chwng hai phano bong abo to Kokborok no. Kokborok phano abo Kokborok ni bedek. Romdi Bangla o. Bangla o bo kwbangma bedek tongo. Romdi Noakhali, Sylhet, hwnkhe Kolkata Bangla, hwnkhe Bangla Dhaka, obo hai khe kisa kisa pherwi thango. Hwnkhe hai phano borok to bebak no abo Bangla basa. Sinimung Bangla. Bongni sinimung Bangla basa, bongni porichoi borok bebak no Bangla basa hwnwi porichoi rwo. Romdi Sylhet ni wansa rok to bongni borok to chini Sylheti basa hwnwi to borok saya ble, borok bo Bangla basa hwnwi no porichoi rwo. Hwnkhe obo kahaino chini Tripura bo obo haino chwng romdi Jamatia ba Tripuri ba Reang Bru bongni borok to pura chini kok to pherlaiya, jotono soman, jotono egwi, ta khe ekmatro o khorang o simi kisa pherlaima bagwi chwng kisa kisa juda wngwi thango. Hwnkhe hai phano abo chini jodi Kokborok swithai tongkha hwnkhe khe, chini Kokborokni jodi soi soi chini baithangni swithai bai hwnkhe khe, abo bebakno solve wngo. Tamoni bagwi hwnkhe khe chwngbo chini baithang Kokborok swithai baino swi tongkha. Hwnkhe Reang rok bo o swithai baino swi tongkha, hwnkhe borok bo porichoi rwnai chwng Kokborok basa. Hwnkhe chwng bo porichoi rwkhe obo chini Kokborok basa, karon swithai thansa. Hwnkhe khe romni swithai phelaiwi thangkha hwnkhe khe chini baithangni swithai bai chwng swilaiya hwnkhe khe obo hai kheno juda wngwi thangnai. Romni Bangla script bai chwng swikha. Bangla script bai swikha hwnkhe abo sijagwi thangsinai. Bo bahai romni chini Debbarmani kokthai chwng swikha Bangla script bai. Riyang rok bo bongni kokthaino Bangla script bai swikha. Swikhe aro juda no wngwi thangsinai. Borok a jaga pherwi thangsinai, bo hai khe pherwi chwngmo Kokborok ya, chwngmo Bru basa se. Hwnkhe yang bo salaisinai obono Kokborok. Obo hai kheno pherwi thango. Hwnkhe phiyaba wansa rok hwnkha khe, wanjwi dopha hwnkha khe, bongni Sylhet wngthung, Noakhali wngthung, borok o kok phelaimani kokno saya bwlai, borok bebakno chwng Bangla basa hwnwi borok jotono porichoi rwo. Abo tamni bagwi ba? Abo wngkha swithai, abo script. Bongno je thansa khlai tongmani, bongni basa je thansa khlai tongmani bongno, abo o swithaino bongno help khlaio, bongno chubao. Karon swithai thansa bai swilai tonglaio, bongni nukmani je porichoi wngma bo abo Bangla basa, borok sama bo Bangla. Hwnkhe kisa kisa phelaio, haiphano abo dialect. Jodi no chini baithangni script tongkha, romni wansa rok, bongni nijini script bai borok swio. Swimani bagwino borok bongni porichoi Bangla basa, bebakno Bangla basa hwnwi borok porichoi rwo. Hwnkhe chwngbo chini bisingo chwng Kokborokni baithangni script bai swilai tonglai thangkhai, a phelaimung tongla. Jotono porichoi rwnai obo Kokborok hwnwi porichoi rwnai. Chwng obo hai khe dialect twrwk twrwk obo hai khe phelaimani abo komiwi thangnai hwnwi ang kha khlaio. Hwnkhe tei kaisa chwng o jaga sathai hwnkha khe chwng Roman script bai da eighth schedule mannai, Bangla script bai da eighth schedule mannai. Hwnkhe o jaga hwnkhe ang sanani hwnkhe obo hai, actually ang niji niji Bharatni Songbidhan to poriwi naijak ya kho. Haiphano ang paina hari porinai hwnwi tongo. Belai khe nangwi tongo abo, paijak ya kho, ang bo somoi maya wngwi naharjak ya. Tangkhai ang kisa khwnamani hwnkhe obo hai, chini Bharatni Songbidhano obo hai swijak tongo, jodi kuno basa eighth schedule o dajaknani hwnkha khe chini India ni script wngnani nangnai, eba khe je basani bini baithangni script wngnani nangnai, obo hai khe swijak tongo hwnwi ang khwnao. Hwnkha khe chwng romni chini Kokborok, Kokborok eighth schedule mannani hwnkha khe baksa obo hai khe baksa baksa salai tonglaio. Abo to ang kisa khwnamani se. Romni Bangla script bai swilaio. Hwnkhe Bangla script bai to agini simi no demand khailai phailaikha chini MP mangwnang iko Jiten Chaudhary, bobo parliament rogo kwbangma demand khlai phaikha Kokborok eighth schedule rwnani bagwi. Hwnkhe khe kha khlaio aro Bharatni Songbidhan no naiwi no jodi Kokborok no eighth schedule rwna hwnkhe aro Bharatni Songbidhan no naijaknai. Bharatni Songbidhan rwgwino aro eighth schedule wngnai. Romni Kokborok eighth schedule wngnani hwnkha khe ang kha khlaio Bangla script bai wngkha khe abo wngwi thangnai hwnwi ang kha khlaio. Romni chwng Manipuro, Manipuri rok borok Meitei, bongni Meitei basano borok Bangla script bai swio swkango. Tabuk to bongni Meitei, baithangni Meitei script no borok swikha. Hwnkhe borok agi phuru no borok eighth schedule manwi thangkha borok. Hwnkhe bahai khe mankha hwnkhe borok Bangla script use khlaio. Aboni bagwino borok eighth schedule manwi thangkha na hwnwi ang kha khlaio. Hwnkhe romni Assamni Buru basa, Buru basa borok khe Hindi script use khlaio. Hindi script use khlaimani bagwino borok eighth schedule manwi thangkha hwnwi ang kha khlaio. Hwnkhe aboni yagulo chwng nasigwi naidi, chini North East ni Naga ba Mizo, borok hwnkhe Roman script use khlaio. Phiyaba borok Roman script swi phaimani onek balogwi thangkha. Haiphano bongno eighth schedule o tabukbo dajak ya. Chwng ja chwng tabuk nugwi tongo ta. Ulo da dajakno abo saimanya, Roman script bai da wngwi thangno abo ang saimanya. To jodi no Bharatni Songbidhano swijak tongkha hwnkha khe, jodi bidesh ni, foreign ni, phatarni script bai eighth schedule o dajak ya hwnwi swijak tongkha hwnkha khe, jodi no Roman script bai eighth schedule mannani hwnkha khe, abo Bharatni Songbidan no se amendment ma khlai thai. Bharatni Songbidan no amendment khlaimani yagulo se Roman script no, Roman script bai chini Kokborok eighth schedule manwi mannai. Hwnkhe jodi amendment khaijakya hwnkhe chwng Roman script bai Kokborok no eighth schedule manwi manglak hinwi ang kha khlaio. Tangkhe ang Bharatni Songbidan porijakya kho, hwnkhe pori mankha hwnkhe to chakhamu. Poriwi nainai, hwnkhe ang kha khlaio, aro bo kisasa wngna. Hwnkhe tamo khe Bangla script bai Kokborok wngkha hwnkhe to abo to eighth schedule wngwi no thangnai hinwi ang kha khlaio. Hwnkhe tumungno Bangla script bai wngya sani sinino chini Kokborokni baithang script no obo chwng thik khailaikha hwnkhe ba abo teibo kaham no wngsuknai. Karon chini baithangni script hwnkha khe chwng chini baithangni script bai jodi chini Kokborok choliwi tongkha hwnkha khe abo datino eighth schedule o dajagwi thangnai. Hai hwnwi ang ani uansukmani ani kha khlaio ta. Takhuk nini kokno ang kisa buji mankha, tamni hinba eighth schedule o hamnani ba eighth schedule ni je gosimung manna hwnkhe chwng haste bai gosijak kokni aikhor ba script wngna nangnai, obono kok bwlai. Haste bai gosijak je script, a hasteo je kok haphangni gosimung manjak ba a script ni no eighth schedule dai mano hwnwi himani kaisa lama ta. Hwnkhe haiphano chwng jehetu nini o je rikthai ba chini rikthai jodino swnamwi manwi, swnammani bisingtwi khe chwng phuarwi chini rikthai baino eba chini swithai baino chwng jodino eighth schedule demand khaikhe bai teibo chakukgano hwnwi nini uansukma ta. Abono o kokno o uansukmung twi ang bondi nwng bai ekmot no, tamoni hinba sak sak baithangni aikhor eba rikthai eba swithai tongnani no nango. Aboni bagwino je nono belai belai khe hambai je nini o nwng onek sal kwdwkma kolokma romwi nwng je naiphilwi naitugwi nwng je Kokborok kokthaini rikthai rok swithai rok je swnamnani bagwi belai belai khe nono hambai tei naitongnai joto takhuk tei bukhuk nono jotono je hambai. Paithago takhukno hambai rwi nang kokma sachino, kokma pai rwchino. Tamoni hinba ang tabuk jora ang bo nwng haino uansugwi tongo. Chini je Kokborok kokthaini rikthai eba swithai rok belai kheno nangwi tongo. Ba oborokno twi chini Tiprasa bosongni lukurok thansa khai, yapri baksa khai, samung tanglaiwi, chini rikthaino soi khlai chonglaiwi, o rikthaini bisingtwi khai bijap rok swijak rok hwnwi ang agini simi no khasungwi tongo. Hwnkhe tini ang All Tripuri Cultural and Historical Research Association ni wngwi nini je o je swithai eba rikthai rokno twi nwng bai je cherlaikha. Obo belai kheno ang kha khaio, nini o je samung rok thinango Tiprasa dophani bagwi belai kheno samungo nangano. Chini je Kokborok kokni hamkrai abo thangano hwnwi ang kha khaio. Hwnkhe aboni nono belai belai kheno hambai, teibo nwng omo hai khe nini je thani bisingtwi khe kwbangma nwng bijap rok swi phunukha hwnkhe gosimung manano nini obo hwnwi ang kha khaio. Belai belai khe hambai. Hwnkhe paithago ang obono chini dophani lukurokno ang koio, phaidi chini dopha, chini dophani manwi khwnwi chini joto Tiprasa bosongni dophani borokrok, hodani borokrok, NGO phano wngthung, political party phano wngthung, phaidi chwng chini dophani je kunu manwi khwnwi swnamani phano wngthung ba agi manmani phano wngthung, swnamwi naithokya phano wngthung, hamya phano wngthung, chwng abono no chwng narwgwi, abono chwng use khlaiwi uansuk lainai. Tai chini dophani borokrok je swnammani manwi khwnwi rokno chwng borom rwlainai. Chwng buini dophano chwng aswk poito chayaui phaidi chini obono o je swnamjak manwi rokno chwng use khlainai, uansuk lainai, chwng dophani borok uansukma tongkha hwnkhe se obo salsa mwthangjaknai. Ang kha khlaio, chini Kokborok agini a koloma script, abo tamni bagwi kwma ba? Chini dopharok abo buini no chwng belai khe poito chamani bagwino o koloma script jai nangjakya, sak nangjakya wngkha. Sak nangjakya wngwino o koloma script kwmanani nangkha. Hwnkhe tabukbo ang o je swnammani swithai, obo jodi tabukni chini dophani borokrok obono jodi hamjakya, obono jodi poito chaya hwnkhe khe omo bo salsa kwmawi thangnai. Chwng tamni bagwi hwnkhe khe chwng wngkha buino belai kheno poito chao, buinino belai kheno khom khom wngjago. Aboni bagwino ang o channel ni bisingtwi joto dophani borokno ang kobokgo, norok obono practice khlai di. Cha phano wngthung, chaya phano wngthung, uansugwi nai di, practice khlai nai di, swiwi nai di, poriwi nai di, poriwi mukhusto khlaiwi, swiwi pori di. Tamoni bagwi hwnkhe khe chwng je kunu boi rok porimani abo chini bagwi kaham no. Chwng joto boi pori di, amswkno chini rwngmani phai. Chwng swrwngya tongnani kok ya. Hwnkhe phaidi, chwng chini o channel no ang belai kheno hambai yapharo, o channel ni bisingtwi chini dophani borokrok nugwi manthung, tei ani khorang no bo khwnathung, tei o channel o ani je ang oro kok samani obo kaham da wngkha, jodi no ang samani chaya tongkhe ano nakar di, ano khoma khlai di, tei comments khlai di, subscribe khlai di, o channel ni bisingtwi obo saimannai. Hwnkhe jodi no kebo teibo sinani muchung kha hwnkhe oro comment khlai swinani ta pok bai di. Hambai jotono. Hwnkhe takhuk nono ang paithago swngchini, nini o je swithai eba rikthaino nwng tamo mung pharkha? Tamoni hwnba joto dophanino kokni je kokmangni mung tongo, hwnkhe nini je swithai eba rikthaino nwng tamo hwnwi je mung pharkha, obo kisa lukurokni bwskango sakhe ba chanai, lukurok sai mannai. Obono hwnkha khe ang tabuk swk jora twi hwnkha khe ang Kokborok swithai hinwi no mung rwo.